Меня зовут Жанна, из авиакомпании «Лидерия Гудрун». Менде видеого отырган анам, эки батырдарым бар. Мен үчүн атам медал, өйткени менин батысы Корея элин жакшы көрөм, узак мерзим бою пайдаланам. Өйткени Корея мемлекети медицина жагынан да, косметология жагынан башчы болуп келе жаткан мемлекеттердин бири. Сондуктан мен Корея элинде деп сенемин. Ошондой Атоми казыр мен үчүн өтө ыстык компания. Эң биринчи казыр мен Атомидагы аз көлөм командадан жогору сатылым жасап отурган лидерлердин биримин. Эми командамда 30 адам тиркелген, бирок мен өтө жогору натыйжелер көрсөтүп келе жатам аз убакыттын ичинде. Энди планым бир ай көлөмүндө мастер продаж жабу негизги максатым. Эң маган жакшы сатылымды көрсөткөн осы бет күтүм, кешки күтүм жыйынтыгы Evening Care for Set деп аталат. Бет терисин 4 этапта тазартуу жүйөсү. Бул жерде терибиз жакшы толук канда терең тазарады. Жакшы поралар, бет тесиктер жакшы жыйырылады, тартылады. Лифтинг аскер берет. Эң ба тек гана тазартып коймай, терибиз жакшы ылгалданады. Мен кайра ар кайсына жеке топталып түшүндүрүп өтөйүн. Эң биринчи бизде бет терисин терең тазалоо deep cleanser деп аталат. Малышкасы. Муну курамы сипак негизи ак түстө крем тарбиз. Басты функциясы күндүз бою жыйналган шаң-тозаң, ласты кетет, жакшы терең жана макияж тазалайт. Муну терибизге жагып, бетибизге жагып 1-2 мүнөт көлөмүндө массажды кыймылмен жагуу керек да, жумсак мата менен сүртүп алган дурус. Мунун бас функциясы айтып өттүм, жакшы шаң тозаңдарды макияж тазалап өтөт. Жана тек гана курамында эфир майлары бар. Эфир майларынын аркасында терибиз титиркенбейди, эч кандай кызарулар болмойду. Сезимтал терилерге өтө жакшы көмөктөшөт. Бетти жууп алуу керек болсо жапкасам барбы? Ылгалдабайт. Жооп жууп алмайбы, ыя. Терибизде жакшы жумсак мата менен сүртүп алсаңыз болот. Осы менен сүртүп аламыз, э? Сүртүп алам. Сиз азыр карап отурсаңыздар болот. Жана курамында ромашка бар. Бул сергитет териңизди. Женьшень бар, адам шөп. Бул женьшень күнү терибизге күч берет. Сау келбет сыйлайт женьшень. Аз мөлшөрдө алаканыбызга алып, жакшылап көпүртүп, бетибиз миндеттүү түрдө суу болуп турабыз, суу болуп, массаждык кремдер менен тагы жууп таштап коет. Мунун басты функциясы бет терисиндеги тесиктерди, тери майын толук канды тазартуу. Тери майы, терибиздеги тери майы жакшы жуулатын болсо, тазалык узак сакталат. Жана ар кашан күтүлүп жүргөн тери экенин көрсөтө аласыз. Тери майын жакшы жуулатын болсоңуз. Бул соган курамында трихлор сиркеси бар. Сол басты функциясы май бездерди реттейт жана тери майын жакшы тазартып алат. Пенканын маңызы зор деп саналат. Үчүнчү пилингке сипаты түссүз гель тарыздес. Мында бет терисинин өзүн майлуу болгон жагдайда, курак болгон жагдайда соган байланышты канча мүнөт көлөмүндө ыстайт. Курак беттерде минутка жетпей кургап кетет. Майлуу териге кичине 3 мүнөт көлөмүндө убакыт кетүү мүмкүн. Тегиз деп жагып, сол убакытыңды өткөн соң 3 мүнөт көлөмүндө жакшы болсо деп күйүү менен түсө баштайт. Бул биздин терибиздин жогорку кабышыктан кабатын алат.
бул айтсак болот баардык косметологиялык процедураларга дайындайтын басты курал деп саналат. Өнөктөрдү. Жаңа алады, жаңарады. Теріңіз пилингтасын байқайсыздар, жарқырай бастайды. Құрамында бұны бізде пилинг гиалурин қышқылы бар, сондықтан беттеріңіз жақсы жылтырап, тегістеліп, келесі пайдаланатын увлажняйтін, мұқалдандыратын процедура пайдаланатын құралдарыңыз жақсы сілетін болады. Көп адамдар айтады, даққа қарсы, не безеуге қарсы проблемалардан пайдаланып жүрген заттары, құралдары ешқандай нәтиже бермей жатыр деп айтады. Өйткені себебі сіздің теріңіз толық тазармайды, жоғарғы қабыршақтарға қабат алынбайды. Сондықтан ол ары қарай өнім ешқайда бармайды, сол қалады бетіңізде, құрғап, ауаға шығып кетеді деп айтса да болады. Сол үшін пилингтердің маңызы да өте зор. Пайдаланған соң барлық төрт өнімді де бірге уақытымен дұрыстап пайдалансаңыз нәтижеге тез арада жететін боласыздар. Безеу сияқты, дақ сияқты. Подростковый сулар көп болады, жаралып кеткендерге бола ма тазалауға? Болады. Көлемін аптасына екі рет күнде күнде болмайды. Жұмыс көлемін азайтасыздар, бірақ пайдалануға болады. Төртінші этап маска, пленка. Осыған ол тоже крем тәріздес, ақ түсті. Терімізге, бетімізге тегіс қылып, барлық жері тегіс шығару керек. Жазғы мерзімде 15 минут көлемінде ұстайсыздар, қысқы мерзімде салқын кезде 20 минут көлемінде ұстап. Кепкен кезде төменнен жоғары қарай ақырын алсаңыз пленка ретінде алынып қалады маска. Оның құрамында еритін коллаген бар, бет терімізді жақсы тартады, терідегі тесіктерді жақсы жинайды, басты функциясы сол тартады. И және порадағы барлық ласты, зиян заттарын барлығын алып шығады маска өзімен бірге. Сосын мынау спирулин қосылады. Иә, спирулина мен спирулинаны да алып маскаға араластырып тоже керемет процедура жасауға болады. Атоми компаниясында 10 жыл бойы тарихын жалғастырып келе жатқан 6 сатылық набор болған. Сол набордың сол жиынтықтың орнына келген қазір 5 сатылы бет күтіміне арналған жиынтық бар. Бұл жиынтық қазір анатомияның 10 жылдық тарихын, репутациясын алдыға қаншама жылға әкететін ең мықты жиынтықтарының бірі деп айтса болады. Бұл жиынтық қазір жаңа технологиямен жасалған, үш түрлі май сығындыларынан және арган майы капсулаларынан және де ши ағашының майын жоғары технологиямен өндіру арқылы жасалған. Құрамына жаңа декспантенол және гиалурин қышқылы пайдаланған, ол жақсы бет терісі жақсы ылғалдану үшін басты көмек беретін ферменттер. Және ең басты несі Кореяның және Германияның дерматестінен өткен. Ондай дерматестінен өткеннен ол жоғары сапаның нәтижесін білдіреді. Ол Азия мемлекетінің, Еуропа мемлекетінің адамдарының барлық терісіне жағады деген сөз. Бізде ол 5 сатыдан тұрады. Ең бірінші бізде тонер. Ең бірінші бізде тонер. Оны 2 басқанмен жетеді деп айтады. Өздеріңізге қолыңызды жаңа қойды. Жақсаңыз болады, қаралысыңыз болады. Бұл біздің келесі пайдаланатын кремдер, тонерларымыз, эссенцияларымыз жақсы, жылдам жақсы сіңіру үшін беттерімізді дайындайды. Сіңіру болғандықтан жақсы нәрлендіреді, әжімге қарсы
көлемі жағынан өте 40 миллион көп болып саналады. Бағасы өте тиімді, ұзақ мерзімге жетеді. Әжімге қарсы болғандықтан, әжімге қарсы өнімдер үшін көп болғандықтан, қабақ арасында да жағып. Бұл әжімге қарсы және пайда болған әжімдерді жақсы тегістейді. Ең ішінде әжімге қарсы ферменттер концентрациясы өте жоғары болып саналады көз айналасы кремінде. Үшінші этап бізде эссенция болып саналады. Ол осы біздің қазіргі жаққан кремдеріміз барлығы толыққанды сіну үшін, сыртқа кетіп қалмас үшін, жібермей жақсы ұстап тұру үшін, және де нәрлі заттармен жақсы қоректендіреді. Эссенцияның маңызы зор деп айтсақ болады. Бұдан біздейді, бұдан да қатты әсермен жақсы бектен антивозрастная линия бөлек бар. Бірақ бұның да жастайынан үлкен возрастқа дейін, жас аралығына дейін пайдаланылуы болады. Бағасы да барлық осы 5 набордың 42 мың шамасында, барлық көлемі жағында ыңғайлы жасалған, жеткілікті жасалған, тиімді және пайдалы. Әсер жақсы береді. Соңғы сатысы бізде нәрлендіретін крем. Ол осы барлық жаққан пайдаланған құралдарымыздың толыққанды сіңіріп, бізде лосьон қалды кешіріңіздер. Осы жаққан біз пайдаланған құралдарымызды барлық жерде, бір жерге сіңді, бірде сіңбей қалды деген болмай, барлық жерін тегіс толық қанды сіңіреді. Осы лосьонның функциясы сол. Не сезіп отырсыз, айтып жіберіңізші. Сезімізді айтаңызшы. Ешті резкі емес, жиым жағы. Ұнап отыр ма? Ұнап отыр, иә. Бетім бай болып кеткен. Сіз шығар, иә? Ол енді қазір. Каждый этап шаг пайдалан кезе жатамыз. Кішкене мөлшерде осы тегістеліп жақсы болады. Арасында сәл күтуге болады. Арасында сәл күтсеңіз болады. Қысқанадай үйде жатқанда иә кішкене сіңдіру болады. Бұл кремі ғой, иә? Бізде иә. Оған дайындаймыз. Кремі барлық процедураларды емдесе жақсы тартады, жақсы тегістейді. Осы толыққанды жақ болған соң теріңіз жақсы жарқырайды. Бесеуі көлемі арнау ұзақ мерзімге жетеді. Бес этапты болғандықтан. Бес этапты болғандықтан.
Бұндай көлемде, бұндай сапада бағасы өте қолжетімді деп айтса болады. Мен осы уақытқа дейін өзім де пайдаланып көрдім. Бұдан да екі есе бағада қымбат деп айтсам болады. 8 ай көлемі деп айтамыз, ол өзім пайдаланғанға байланысты. Мен өзімдікі жиі тығады, өйткені мен өзімнің артымда сіңілдерім көп. Бәрі жағады қазір. Негізі көшем, өлшемін әлі біле алмай жатырмыз. Негізі мөлшері 8 ай. Бір адам. Асып кетпесе, одан кем болады.